Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n tmeddit, akken nwulef nettawi-d ussan akini ineggura, ad d-nawi isallen ineggura i yeɛnan ladɣa tarbaɛt n ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, leqdic-is akked iɣenni, ayen yeɛnan addal en général, la FAF, la ligue de football, akk d wayeḍ iɣeblan nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad ten-id-nawi akkagi, srid di tesqammact, tasqammact d amkan akini anda ttɣimaɣ, d abalkun, d acu yettdomini akkit la ville, tamdint n Tizi Uzzu. Ça me fait plaisir ad d-qqimeɣ akka tameddit, ad awen-id-awiɣ isallen akini. Ẓriɣ akka ma tetteffɣen l'image akken iwata ar ɣur-wen, ma yetteffɣen ṣṣut diɣenni akken iwata. Ẓriɣ ara ma tzemrem ad ay-d-tinim, walaɣ aql-aken tlata yid-wen tura i d-tkecmem. La qualité de l'image waqila txuṣṣ. Txuṣṣ la qualité de l'image, je suis désolé. Ṣṣut, ṣṣut, ad waliɣ ṣṣut. Yetteffeɣ-d ciṭuḥ ṣṣut. Ça va. Voilà. Yetteffeɣ-d ṣṣut. Sliɣ iman-iw ar dinna, ak umikru. Donc, ɣef acu ara d-nawi, ad d-nawi surtout le recrutement i texdem la JSK iḍelli, i d-officialisé, mačči iḍelli texdem, acḥal aya dinna ɛla kulli ḥal, d Ben Saḥa, Bilal Ben Saḥa, i d-tewwi la JSK. Mselxir a Fuad, lɛeslama-k imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. U lɛeslama diɣen i wiyiḍ, ttwaliɣ-ken tettalim, tettṣubbum, 10, 9, voilà. Donc, le recrutement akini, aṭas n wid yeqqaren yelha, txelleṣ waqila la JSK, txelleṣ-it ɣlay. Mais imahat ad d-yawi ayen lɛali i terbaɛt n la JSK ar zdat. Donc, Ben Saḥa yestenya it, normalement yestenya pour 3 ans. Nniɣ-as kan, ma tebɣam ad nsel d acu i d-yenna, xedmeɣ-d un peu, bricoler des moyens dagini, ma tebɣam ad as-id-teslem d acu i d-yenna. Mbeɛd, imi t-id-recrutin, présentin-t-id, yenna-d awal, xedmeɣ-d bricoler, ad teslem kan i ṣṣut. Ad teslem i ṣṣut, d acu i d-yenna, yehder-d s taɛrabt ɛla kulli ḥal, mais umbeɛd ad t-id-nessefhem, bien sûr. Selwet-as-id d acu i d-yenna Ben Saḥa. Bon, السلام عليكم، azul. Bon, اليوم c'est bon, مضيت على العقد تاعي لهنا مع شبيبة القبائل، وين إن شاء الله جيت لهنا، إن شاء الله الفريق هذا كبير اللي معروف على مستوى الوطن ومعروف في الجزائر، معروف، إن شاء الله جيت لهنا باش نقدموا الإضافة، وإن شاء الله نفرحوا الأنصار هذوما اللي ما يستناو فينا. أمضيت عقد مدة 3 سنوات، وإن شاء الله نشرفوا العقد هذا. واش نقول للأنصار؟ أنا نقول لهم، إن شاء الله نقدم الإضافة ونفرحكم، وإن شاء الله كاع نتعاونوا إن شاء الله باش نفرحوهم. Voilà, yenna-d belli tarbaɛt n ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel meɛrufet, tesɛa amezruy ameqqran. Yenna-d, nekkini ruḥeɣ-d, ttmenniɣ, ma yebɣa Rebbi, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad d-rnuɣ zzyada i l'équipe bac ad taẓ ɣer zdat. Donc, ass-akini, iɣmisen, ama d compétition, ama d Le Buteur, Le Buteur ur d-yetteffeɣ ara. Iḍelli, confirmin-aɣ-id belli uya di Lezzayer tamaneɣt ur d-yetteffeɣ ara la version papier, mais yetteffeɣ-d di PDF sur internet. Donc, acu ad d-nini, i sin yiɣmisen, wwin-d ayen yeɛnan la JSK, wwin-d ɣef le recrutement-agi Ben Saḥa, akka t-id-tettwalim dagini, Ben Saḥa. Voilà, signe Ben Saḥa pour 3 ans à la JSK. Je ferai tout pour apporter un plus. Yarican, Yazid Yarican, akka d-twalam dagini, ketben-d, yenna-yas, j'ai tenu ma promesse. Donc, voilà, i sin yiɣmisen wwin-d ɣef wayakini, ɣef Ben Saḥa, comme une valeur sûre, yeɛni i d-tewwi la JSK, i d-terna ɣer tama-s, c'est un recrutement de qualité, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan yiɣmisen, u daɣen les réseaux sociaux, aṭas n wid i d-iwwin awal lɛali ɣef wayakini, ad ikellef aṭas di compétition. Yarican steqsan-t-id acḥal ma ixelleṣ neɣ fell-as, yenna-yas ur d-qqareɣ ara acḥal, d acu iban belli la JSK txelleṣ ssuma lɛali i l'Espérance de Tunis bac ad as-id-tserreḥ, ad d-yekcem ɣer terbaɛt n la JSK, daɣ lekwaɣeḍ-is, u ad yestenyi i 3 snin. Donc c'est un recrutement, tezmer aseggas ma yella ifaz ad tezzenz u ad terbeḥ. Akka i ileḥḥu tura le commerce les joueurs. Donc tezmer ad terbeḥ fell-as, u ad tezzenz aseggas, ɛamayen, ad d-tawi wayeḍ xir. C'est comme ça, c'est la règle. Donc c'est un investissement, les joueurs, ça peut ad tuɣal sselɛa lɛali i la JSK. Donc akken kan tfuk temsalt-agi n Ben Saḥa i d-yewwi Yarican, irekruti-t-id dayen. Tura yebda lehdur ɣef yiwen umyurar amenṭag lɛali, lḥaqiqa d lɛali mliḥ, yetturar di Lmuludya n Lezzayer, wakini d Sami Friwi, heddren fell-as, imahat ad t-id-tawi la JSK, balak la JSK ad texṣer tadrimt tameqqrant, neɣ mačči ad texṣer, ad tessinvesti tadrimt tameqqrant bac ad t-id-tawi Friwi, umbeɛd syenna tezmer ad d-terbeḥ deg-s ula d netta, ma tceyyeɛ-it ar l'Europe, ma txedem-as un contrat, 3 snin, 4 snin, 5 snin, akka i d les règles. Tzemreḍ ad d-tawiḍ un joueur lɛali, ad s-testenyiḍ yiwen useggas, ilaq ma ulac ad s-testenyiḍ 3 snin. Umbeɛd dinna, zzher-ik, ma yella yeffeɣ-d lɛali-t, ad yaẓ ar zdat. Donc tzemreḍ ad tezzenzeḍ ar trebbuyaɛ-agi, tmurt n Fransa, tmurt n Legliz, tmura d-yufraren s ddabex uḍar. Donc dinna ad tceggɛeḍ, ad d-trebḥeḍ, testenyaḍ-as i 3 snin, netta au bout d'une année ad yufrar, donc ad terbeḥ fell-as terbaɛt n la JSK, ma yella yeḍra-d wayagi. Donc Friwi, heddren fell-as, nnan-ak imahat ad t-id-awin. Voilà, d ayen lɛali. Déjà, yella yiwen umyurar i d-tewwi la JSK, xas akkenni d la direction n Mellal i t-id-yewwin, wakini Yakuba Doumbia. Neḍra-d lhedra fell-as, amek i t-id-wwin, amek i d-iruḥ, et cetera. Mais l'essentiel, d la direction Crif Mellal, d nutni i t-id-identifien d imezwura. Umbeɛd iɛawen-d di temsalt-akini umyurar aqdim n la JSK, umi qqaren Koulibaly, iɛawen-d, ama d tanemhalt iɛeddan, ama d tagi, bac ad t-id-tawi la JSK. Donc ass-agi heddren-d fell-as, akkagi, di la presse, compétition, wwin-d awal fell-as, le buteur surtout, le buteur xedmen-as-id tout un article akkenni, hedren-d fell-as, nnan-ak déjà atan très bien di la JSK, yufi iman-is mliḥ di terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen Leqbayel, neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad yaẓ ar zdat. Voilà. Donc ça parle de Friwi. Ass-agi yella-d yiwen l'entretien n Yazid Yarican ɣef teɣzi n tewriqt kamel, ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-t-id-ssekneɣ akkagi, anda i t-id-steqsan, akka i d-tettwalim dakini. Tawriqt kamel i d-steqsan Yazid Yarican. Donc d yiwen l'entretien i yexdem Mass Boumali, ixeddem aqeddic lɛali deg uɣmis-agi n compétition. Donc tamezwarut yenna-d Yarican, yenna-d nekkini iɛǧeb-iyi le recrutement i texdem la JSK tineggura-yakini. Yenna-d diɣenni ilaq nettqellib, ma yebɣa usleɣmay Sṭembuli ad s-id-nernu un attaquant, ad s-t-id-nqelleb, ad s-t-id-nawi. Yewwi-d awal ɣef umyurar-nni n l'Éthiopie, umi qqaren Kassan Ḥemza Muǧib. yetteddu-d, yewweḍ-d Maṣer, neɣ Maṣer, normalement. D acu win iruḥ ad yerkeb di tmesrifegt n EgyptAir, ugin-as ad d-yeddu. Acuɣef? Ini-ak ur nefhim ara acuɣef. Nekk nniɣ-as imahat d lɛalaqat-nni n diri i tesɛa Maṣer akked l'Éthiopie, ɛla ǧal barrage-nni, le grand barrage i texdem l'Éthiopie. Balak ayenni akkit i yerwi lɛalaqat, donc akken twalan s Éthiopia, yezmer lḥal ɣef wayenni i t-id-uqmen. Yenna-ak tura nekkni nettqellib amek ad s-id-naf une autre compagnie aérienne bac ad t-id-nawi, ad d-yekcem ar dakini. Ass-agi yeffeɣ-d wawal ɣef Ukil belli ad yili tserreḥ-as la JSK, mais deg winat i l'entretien i d-yexdem Yarican, yenna-as nekkini ur sliɣ ara teqsiḍt akini n Ukil, ur yi-d-yenna ara belli yebɣa ad iruḥ, donc voilà, yenna-as nekk ɣur-i atan di la JSK, ur yi-d-yenna ara, ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad iruḥ neɣ ur yebɣa ara, donc ur s-id-yenna ara. Wagi d-yeffɣen, mais tameddit akini, aṭas les pages Facebook i d-iqqaren belli Ukil yebɣa ad iruḥ, axaṭer yeẓra imahat ad tili la concurrence tameqqrant di la JSK, netta yufa iman-is déjà di Larebɛa, donc yebɣa ad yuɣal ɣer dinna, ad yuɣal ansa d-yekka. Voilà. Yenna ɣef wawal, yewwi-d awal ɣef Sṭembuli, imi s-yenna asmi d-wwḍeɣ kan qrib ad uɣaleɣ, ɛla ḥsab Yarican, yenna-yas, amek i s-qqaren, les adjoints-ines xedmen-as ṛṛabul ɣef wamek i tteddunt temsal, ladɣa ayen yeɛnan les difficultés les joueurs, surtout en matière salariale, et cetera. Donc, xedmen-as ṛṛabul akkit ɣer amek i tetteddu terbaɛt, ur s-yeɛǧib ara, yetqelleq, yebɣa ad yuɣal. Yenna-yas, d taki d ssebba-ines, yebɣa ad yuɣal. Asmi d-yewweḍ tura, atan yufa iman-is, ça va, très bien. Akka, ncallah ad tkemmel akkagi. Ma d stage-nni di l'établissement umi qqaren ESH Ṣṣeḥra, neɣ amek tt-qqaren, yenna-yas, nekkini ayen akk i d-heddren d lekdeb, belli atay ugin ad ten-ṭṭfen dinna, et cetera, xaṭer ulac idrimen, yenna-yas d lekdeb, yenna-yas au contraire, aql-aɣ nexdem stage, nxelleṣ-it uqbel ad yebdu. Donc, voilà. Ɣef wawal i d-yewwi Crif Mellal ussan-agi di yiwet la page Facebook, yenna-d nekkini ur ssakeɣ ara lqima akk i wayen d-yeqqar winna, donc Crif Mellal, bla ma yudder-it-id directement. Enfin, il y a le texte akini, hein, il y a le texte i d-yexdem Mass Boumala n compétition. Yenna-d ɣef temlilit ara d-yilin akked lihina di Lmerruk, gar la JSK akked l'association sportive les FAR marocains, les forces royales marocaines. Yenna-d neṭleb i le ministère de la Jeunesse et des Sports bac akkenni ad ɣ-ɛiwnen ad nawi un avion spécial ɣer Lmerruk. Mazal ulac la réponse. Donc, mazal lweqt kra, donc yezmer lḥal ad ṣebren akka, ad walin, ma ulac ad ṭṭfen peut-être une ligne aérienne nniḍen. Voilà, grosso modo, d acu d-yellan di la presse ass-akini, d wikini i d-yerran lwelha, ula lwelha-inu nekkini, d ay d-yerran, llan akk de petites informations, ayen yeɛnan la JSK d wayen nniḍen, ad nuɣal ɣef kra deg-sent i taggara. Ayen d-yeffɣen ass-akini officiellement di la page n JSK, la convocation n Ben Sayeḥ Riḍa, Ɛaziz Ben Ɛebdi, Yuba Uqasi, Kusayla, akked, xelṭeɣ ismawen dakini. Surfet-iyi, surfet-iyi, xir ad ten-id-ssufɣeɣ dakini. Surfet-iyi. Donc, Riḍa Ben Sayeḥ, Ɛaziz Ben Ɛebdi, Yuba Uqasi akked Kusayla Boualia. Soit convoqué-d ɣer yiwen n stage ara texdem l'équipe nationale A des locaux, akken ttqaren, n Bugra, ass n rebɛa arma d 10 tuber, c'est-à-dire à partir uzekka arma d 10 tuber. C'est un vrai problème pour la JSK. Acuɣef? Ay axaṭer, surfet-iyi, acuɣef? Ay axaṭer la JSK tettprépare la CAF. Ayen wikini, ils sont, ttikin le groupe qui sont déclarés, ḥaca Uqasi, hein. Donc Ben Abdi, Ben Sayaḥ akked Boualia, donc ad ikini la coupe de la CAF. C'est un vrai problème pour la JSK, axaṭer ɣiben pendant le stage akini d 6 yyam, di rebɛa arma d 10 tuber. Donc, amek ara yexdem Sṭembuli, amek ara iqabel tamsalt-akini? Est-ce que la JSK ad teṭleb bac ad sen-serrḥen ad kemmlen, parce que sɛan la coupe de la CAF, le stage ad xedmen ɛla jal la coupe arabe FIFA ara d-yilin di Qatar, donc yebɛed, tebɛed la compétition akini, donc pour la JSK teqreb, teqreb, axaṭer ass n 15 tuber akini ilaq ad srifgen ar Lmerruk, yezmer lḥal ad uraren akk ass n 15 akini. Donc, est-ce que di lfayda n la JSK, est-ce que diɣenni asleɣmay aɣelnaw Bugerra ad yeqbel ad sen-iserreḥ di lfayda n la JSK, axaṭer quand même, la JSK ad tmettel tamurt n Lezzayer ɣer la compétition africaine, d lɛali ad d-tawi agmuḍ lɛali. Voilà, donc ilaq ad tt-ɛiwnen diɣenni la JSK di le domaine akini. Voilà, d waki i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, aql-aɣ nefteḥ le micro ouvert, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel ad d-yili kra, aql-aɣ srid, donc tzemrem ad d-tawim awal ɣef temsalt akini surtout, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, attan d 4:45 dqayeq. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad nuɣal ɣer lmatch-nni n yiḍelli gar la JSK akked Burǧ Mnayel, i terbeḥ la JSK 2 yiswiyen ɣer 1. D yiwen n match i d-yeḍran di Dely Ibrahim. Iswiyen yewwi-ten-id, akken teẓram, Ḥmed Kerrum akked Ben Zayed. D lɛali, c'est une bonne victoire pour la JSK. Généralement, les matchs de préparation, la JSK txeddem deg-sen les matchs nuls. Pour une fois, nwala, c'est une victoire. Ad nini kan, ikkan-d di le match akini un premier groupe, anwi wikini d Remḍan, Geṭṭal, Neccaṭ, Ben Belɛebbas, Ṭalaḥ, Uqasi, Ben Celluc, Merrazi, Harun, Ukil akked Xelfawi. Hada Ukil i yekka-d. Yeɛni, lḥaqiqa, le deuxième groupe d Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Ben Zayed, Dumbia, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Buɛaliya, Lihum, Nayt Salem, Meddan akked Ben Sayeḥ. Voilà, le deuxième groupe d wakini, donc xedmen agmuḍ lɛali. Voilà, yella wi d-yessawalen. Ad s-id-nsel, anwa wi d-yessawalen. Allô? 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 Ulac ṣṣut, ur d-yufi ara ṣṣut-is, donc siwlet-d axir s Viber, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel s Viber i axir, ad t-id-nesɛeddi, asawaḍ ɣur-wen. Donc voilà, nniɣ-awen, Le match akini n Burǧ Mnayel d lɛali-t. C'est un bon test pour la JSK. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ad d-nini kan, mazal ur d-yeffiɣ ara sɣur Murṣib. Ad waliɣ une dernière fois ma yeffeɣ-d kra sɣur la JSK, ma yeffeɣ-d kra n wejdid. Axaṭer teswiɛt akini i d-ssufuɣen les informations, les communiqués d wayen nniḍen i yeɛnan la JSK. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ diɣenni ɣef yiwet temsalt iḍelli, balak zegleɣ ur d-nniɣ ara yiwet lḥaǧa, elle est très importante, ad tt-id-ɛiwdeɣ même deg yiḍ akini, avec image, anda nehder-d ɣef Rezqi Kufi, anda rzan ɣur-s tlata imḍebbren n la JSK bac ad t-id-zuren, axaṭer yeɛya cwiya, yuḍen cwiya. Donc, yerza ɣur-s Nadir Bouznat, secrétaire général n la JSK, Malik Azlaf, il est actionnaire, llan kra qqaren-ak waqila il est vice-président, ur ẓriɣ ara, ur tt-id-annoncer ara akkagi. Ayt Mulud Ǧaɛfar, président du CSA, u diɣenni, il est membre du conseil d'administration de la JSK. Malik Azlaf, membre du conseil d'administration diɣenni n la JSK, rzan ar Urezqi Kufi, i d-ẓran, yurar deg useggas n 65 ar 75. Aṭas i d-ixedmen la remarque, nnan-d ilaq ad teẓreḍ belli d netta i d-yewwin iswi-nni i s-id-tuli la JSK ɣer la Nationale 1. I 69, nettat d timlilit akked Bufarik, d ayen i yessawḍen la JSK tuli-d. Donc, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Urezqi Kufi. Voilà, c'est une bonne action i texdem la JSK, amer lebɣi ad txeddem les actions am tikini i yimyuraren nniḍen, balak yettwattun, i yellan balak en difficulté, il faut les aider, il faut les inviter ad ttruḥun ar le stade, ad merrḥen ciṭuḥ, ad walin tarbaɛt-nsen taqdimt, ce serait une bonne chose. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Voilà. Ayen i d-yerran lwelha ass-akini diɣenni, balak iɣeblan ttilin partout. Ttilin partout, y compris la FAF. I la FAF, yeffeɣ-d lexbar belli ur ttemsefhamen ara i bureau fédéral. Ad yili sebɛa iɛeggalen neɣ sept membres du bureau fédéral ur ttemsefhamen ara d Cemseddin Amara, muɣlet ɣer Cemseddin normalement, ur ttemsefhamen ara yid-s, axaṭer yettjiri, ɛla ḥsab-nsen, ɛla ḥsab ayen d-tewwi tɣamsa, yettjiri la FAF akken yettwali kan netta, mačči amek ilaq ad teddu s leqwanen, s les procédures, et cetera. Donc, atna ssekren-as-id une opposition, llan kra qqaren imahat sxedmen une procédure bac ad t-kksen. Yezmer lḥal. Pour le moment, attan lḥal akkenni, llan kra qqaren-ak ass-akini yella-d unejmuɛ di la FAF, ur ḥdiren ara sebɛa iɛeggalen akkenni, ça veut dire ulac la majorité i le bureau fédéral, c'est un vrai problème. Yernu ayakini yeḍra-d à quelques jours, à quelques semaines de la compétition africaine ou de la compétition nationale. C'est un vrai problème. La Ligue de football mazal ur texdim ara l'Assemblée générale bac ad tessali anwa ara yesseyren la Ligue de football, xaṭer Abdelkrim Medouar dayen tfuk, ifuk le mandat-ines. Netta akked wid yellan yid-s, ifuk le mandat-nsen. Donc, ilaq ad ssalin, suivant les statuts, les lois, les règlements, ilaq ad ssalin tarbaɛt nniḍen. Donc, voilà, yella uɣbel akkin. Yella uɣbel nniḍen diɣenni, d l'équipe nationale yettheggin, ula d nettat ussan akkin, mois d'octobre, ass n 8 tuber, octobre, akked 12 octobre, ad turar l'équipe n Belmadi les éliminatoires de la Coupe du Monde, le groupe A. Ad turar d Niger, dakini Lezzayer, d stade Mustapha Tchaker, ɣef 8 n yiḍ, ass n 8 tuber, ass n lǧemɛa. Umbeɛd ad terzu ɣer Niamey ass n 12 tuber ɣef 5 n tmeddit, ad turar dinna deg unnar umi qqaren Seyni Kountché neɣ Colonel Seyni Kountché, dinna di Niger. C'est la troisième et la quatrième journée du groupe A. Donc, amek, llan kra iɣeblan ɣef Delort, hedren, nnan-ak Delort, il n'est pas convoqué, waqila neɣ amek. C'est, llan wid ikcem akkit uɣbel ɣef wayagi. Xas wid i d-ikonvoki Belmadi, Mboulhi, Oukidja, wid mwulef ɛla kulli ḥal. Mboulhi, Oukidja, Medjadel, Zeffan, Benayada, Atal, Ben Sebaini, Fares, Ben Ɛemri, Mandi, Touba, Bedran, Medioub, Ben Naṣer, Zurgan, Zerrouki, Feɣuli, Belkebla, Boudaoui, Slimani, Bounedjah, Meḥrez, Ounas akked Ben Rahma. Wikini i d-ikonvoki Belmadi bac ad uraren timliliyin akini, donc, les éliminatoires n la Coupe du Monde. Voilà, ur ẓriɣ ara, ur d-sawlem ara, ur d-ikam ara le Top Chat, acu ɣef akka, ayen, llan wid i d-ixedmen les dislikes n wulfiten, ttruḥun ttwalin leqdic-nneɣ, mi xedmen les dislikes, akka, sabotage leqdic-nneɣ, ḥemmlen ad sabotin leqdic-nneɣ, mi wid i ɣ-iḥemmlen diɣen, ttettun ad xedmen les likes, ilaq ad txedmem les likes, ur tettut ara, ilaq ad txedmem les likes, il faut vous abonner ma yella yeɛǧeb-awen leqdic-agi, bac ad nettkemmil ad d-nettawi, ad wen-id-nettawi isallen. Ass-akini, nniɣ-awen, di la page officielle n la JSK, il n'y a rien, menɣir les félicitations adressées i les joueurs akini ara d-yekkin di stage n terbaɛt taɣelnawt A, donc, Bouguerra, d wiki wen-id-nniɣ, Ben Sayaḥ, surfet-iyi. Voilà. Ben Sayaḥ, Boualia, Ouqassi akked Ben Ɛebdi ad ruḥen ad kkin un stage du 4 au 10. Ça va perturber un peu Sṭembuli, i yi-d-icebba Rebbi. D'ailleurs, ihḍer-it fell-as, yenna-k xuṣṣen i Tigejda, xuṣṣen, c'était un vrai problème pour lui. Donc, ma ɛawden-as takini, ça veut dire ad sfeclen. Ugadeɣ ad sfeclen Sṭembuli. D acu i twalam deg wayakini? Ma tebɣam ad tessiwlem, asiwaḍ ɣur-wen. Sinon, d acu ara wen-id-iniɣ? D aya kan ara wen-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s la musique n temdint. Surfet-iyi. La musique, la musique, la musique. Surfet-iyi kan. Musique. Ssawḍeɣ ad tt-ssaliɣ. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, Sami Big. Tura anda ara tleɛbeḍ a winna? Akka, tanemmirt akkit i wid i d-yeqqimen yid-neɣ tameddit-akini. Ad d-smektaɣ kan, newwi-d ɣef l'entretien i d-yexdem Yazid Yarican, aselway ajdid n la JSK, di compétition ɣef teɣzi n tewriqt complète, une page complète, iǧaweb-d aṭas n temsal yeɛnan la JSK. Newwi-d ɣef Ben Saḥa i d-recruti la JSK, ad yeqqim 3 snin di la JSK, ma ur tezzenz ara la JSK i ḥedd trebbuyaɛ tmura n berra, dans une année, dans deux, bac ad d-terbeḥ ciṭuḥ n tedrimt. Newwi-d ɣef la convocation n Riḍa Ben Sayeḥ, Ɛaziz Ben Ɛebdi, Yuba Uqasi akked Kusayla Buɛaliya. Donc, convoquin-ten-id bac ad d-ikin i le stage n Mustɣanem, terbaɛt taɣelnawt A. Est-ce que ur d-ɣli ara di teswiɛt lɛali, xaṭer la JSK tesseheggi diɣenni i la Coupe de la CAF. Donc ça va déranger un peu les plans n Sṭembuli. Balak ad d-ibeggen fell-as, imahat ilaq la JSK ad teṭleb i la FAF, i Bugerra, bac ad isemmeḥ i les joueurs-akini ad kemmlen aheggi-nsen i la Coupe de la CAF. La Coupe de la CAF tqerreb-d, tandis que la Coupe arabe akini mazal waqila ur fixin ara même pas la date-ines. Donc, voilà. D acu nniḍen, newwi-d ɣef le match gar JSK akked Burǧ Mnali, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, d lfal lɛali i terbaɛt n la JSK, d iswiyen n la JSK i d-yewwi Ḥmed Karrum, d iswi nniḍen yewwi-t-id Ben Zayed. Ben Zayed, c'est une nouvelle recrue, normalement. Newwi-d ɣef tirza i xedmen tlata n yimḍebbren n la JSK, Nadir Buznad, Malik Azlaf akked Ǧaɛfer Ayt Mulud, tirza i xedmen ar yiwen umyurar aqdim ifazen n la JSK, Arezqi Kufi, d netta i d-yewwin iswi i si tkalifya, i si d-tuli la JSK ɣer la Nationale 1. C'est historique, c'est très important. Ruḥen bac ad qeṣṣren yid-s, u ad s-inin belli tawacult neɣ la famille, la JSK attan ar tama-s, axaṭer tineggura-agi yeɛya cwiya. Voilà. Newwi-d, donc, nniɣ-awen, newwi-d ɣef Bilal Ben Saḥa, tura heddren di la presse, surtout heddren ɣef Friwi, imahat ad t-id-tawi la JSK, d yiwen umenṭag n la JS n Muludya n Lezzayer ifazen, d lɛalem ara t-id-tawi la JSK. Nekk personnellement ḥemmleɣ aqcic-nni, il est très, très, très fort, dans de bonnes conditions, il est très fort. Balak c'est le buteur étranger la JSK, amer ad t-id-tawi. Voilà, d wakini, newwi-d ɣef les groupes i yuraren iḍelli contre Burǧ Mnayel. Newwi-d ɣef la Coupe du Monde, anda tamurt n Lezzayer ad turar ass n 8 tuber akked ass n 12 tuber. Donc le 8 et le 12 octobre, des matchs contre Niger. Dakini di Mustapha Tchaker, dakini di Blida, deg unnar n Blida. Dihina, di Niamey, le stade umi qqaren Seyni Kountché, général neɣ colonel, stade général Seyni Kountché, dakini ad uraren ɣef 8 n yiḍ, dihin ad uraren ɣef 5. Tebra-d yiwet teqsiṭ annect ɣef l'horaire, niqal à 20 heures, qqlen rran-tt-id à 14 heures, umbeɛd rran-tt à 17 heures. Voilà. هذه هي. Donc, voilà, la FAF tesɛa iɣeblan, ula le président n la FAF yesɛa iɣeblan, imi azal n sebɛa iɛeggalen, ɛla ḥsab la presse, compétition, nnant-id ass-akini, u nwala yeɛni les réseaux sociaux, azal n sebɛa iɛeggalen i s-id-yeffɣen contre ɣef leqdic-ines, amek i yesselḥay la FAF, ur wufqen ara amek i t-yesselḥay. Yezmer ayakini ad teḍru une crise i la FAF, à la veille du début du championnat, des compétitions, c'est très important. Yezmer lḥal ad s-stixren, yezmer lḥal, yeɛni, ad tt-yefru yid-sen, ad ɛiwden tilufa, ad ddunt akken iwata. Donc, d wakini kan i d-xeyyreɣ, nniɣ-as, ad wen-id-awiɣ isallen akkenni, ma tebɣam, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tuɣalem ɣef 9 n yiḍ, akken nulef ɣef 9, ḥaca ma neɛya, di 9 d asawen, ḥaca ma neɛya. Neɣ alamma neɛya. Voilà. Ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Wagi d le principe n leqdic-nneɣ, l'émission. Voilà, ad iniɣ tanemmirt i Fuad, ḥaca netta i d-ixedmen un message gentil dinna. Tanemmirt-ik, yekcem-d yiwen, qqaren-as Sami Bix, Bix. Awer timlilit yid-k, ruḥ ad truḥeḍ anda ara truḥeḍ. Imi ur k-yeɛǧib ara leqdic-nneɣ, ur k-nuḥwaǧ ara ad d-teqqimeḍ yid-neɣ. Wid i ɣ-iḥemmlen, lɛeslama-nsen, avec plaisir ara d-nettɣima. Ur ẓriɣ ara, balak ad wen-id-awiɣ au moins yiwen, au moins lemtel, ẓriɣ ma ad d-afeɣ lemtel akka lɛali i d-yeffɣen ass-akini di la page n lemtul, ḥemmleɣ-tt yiwet la page n lemtul i d-yettilin. Ur ẓriɣ ara ma d-afeɣ akka yiwen lemtel, dagi wwin ssawaleɣ-ak-in a sidi, keččini ssin leqder-ik, ameqqran siwa Rebbi, ahat nekkini axir-ik. Voilà, ça colle bien i Sami-akini i d-yuqmen akkagi. Ad d-qelbeɣ lemtel nniḍen, win yeṭṭsen di tṛekna yenwa ccetwa teḥma. Lmeɛna-s ilaq ad theggiḍ i ccetwa lweqt zik, zik sseḥmayen s le bois. Donc d asɣar i d-ttawin, ttheggin d asɣar i ccetwa bac ad sseḥmun. Imir ulac lgaz, ulac akkit, ulac charbon, neɣ ulac ama d butane, ama gaz de ville. Donc, ilaq ad d-theggiḍ. Alors, win yeṭṭsen i tṛekna, c'est-à-dire iruḥ ikessel, aseggas kamel ur d-ihegga ara, yenwa ccetwa teḥma, yenwa ad d-yaweḍ ccetwa ad yesseḥmu. Ilaq ad yekker ar iman-is, bac lemtul akk Leqbayel ttpusin-t bnadem bac ad yexdem. Hata wayeḍ diɣen. Qqim a sidi, ur kerrez, ad d-tafeḍ lɛezla tgerrez. Lɛezla d akal, d amkan iwumi qqaren lɛezla. D amkan akkagi, d iger, d iger, ad tafeḍ win i t-id-yesnulfan, yenna-yas i wayeḍ, yenna-yas, qqim a sidi, ur kerrez, ur kerrez ara, ur kerrez ara akal-ik, ad d-tafeḍ lɛezla tgerrez, ad d-tafeḍ lɛezla-inek, akal, iger-inek igerrez. Ma ur tbeddeḍ ara ad tkerzeḍ, ilaq ad tuqmeḍ. Donc, lemtul n Leqbayel ttpusin ar lxedma. Ur ilaq ara yiwen ad yeṭṭes kan. Nekk aql-i retraité, zemreɣ ad ttkessileɣ, ad ttwaliɣ tilivizyu d internet, u xlaṣ. Non, il faut que je me rende utile, ad syiɣ, ad d-rnuɣ kra, ad d-awiɣ kra, ma yesla-d yiwen lḥaǧa d lɛali-yas, s way ddunit akken qqaren akken. Yiwen, yiwen, c'est beaucoup. Wama tura, ma llan akka 14, tiswiɛin 100, tiswiɛin 120, c'est très, ad d-rnuɣ wayeḍ. Ttrebga. Ih, nnak ttrebga n tnefcic i d-yessufuɣen yir aqcic. Kečč ara d-tuqmeḍ, ad tesrebbiḍ s nnefxa tarwa-inek, ad d-yeffeɣ yir tarwa, ad d-teffeɣ yir tarwa. Donc, ttrebga n tnefcic, ttrebga n tnefcic i d-yessufuɣen yir aqcic. C'est-à-dire, ticki ara teggaṭiḍ un enfant, ad s-tettakeḍ ayen yebɣa, ad s-tedduḍ kan i lebɣi, ayen ur t-id-terriḍ ara ubrid, ad k-yeɛwej. Donc, ilaq Ilaq yiwen ad yerr ddehn-is ar temsal-agi-nni. Lemtel nniḍen, win yebɣan ad yesɛu isem, mačči d gma-s ara ireggem, d iman-is ara iseggem. Yiwen ma yebɣa ad yesɛu isem, ad d-yibin, ad d-yufrar, mačči d gma-s ara ireggem, ad s-yessenqes i lqima. Non, non. Ilaq d iman-is ara iseggem akken ad t-id-walin yimdanen, iseggem, d lɛebd lɛali, qui est utile, ixeddmen lexdayem lɛali. D lemtel lɛali diɣen i wakini. Voilà. Qqaren-d at zik, win yebɣan ad yesɛu, voilà, tenna-t-id akini, nnan-t-id uqbel, yir ṭṭejra ur tettleqqim, yir amdan hder neɣ qqim. C'est vrai, hein? Yir ṭṭejra ur tettleqqim ara. Yir ṭṭejra ttaǧǧan-tt yimdanen. Teẓriḍ yir ṭṭejra ur d-tettak ara akka ḥaǧa lɛali. Donc, iwa mi ara tesleqmeḍ, ad tesleqmeḍ bac ad tessufɣeḍ deg-s kac ḥaǧa. Yir ṭṭejra ur tettleqqim, yir amdan hder neɣ qqim. Yir amdan hder-as neɣ awer s-tehder, in-as neɣ awer s-tiniḍ, hder neɣ qqim, ça ne sert à rien, c'est une perte de temps. Rnan wayeḍ. Yesseḍsay wagi. Lemtel-agi nniḍen yesseḍsay, ha? Yesseḍsay. Lemmer yessegmay yiḍes, amer teṭṭseḍ, ad tuqmeḍ, ad tegmuḍ, ad teɛlayeḍ. Tili yegma zik umcic, amcic ulac wi yegganen am umcic, ma d-yekker d iḍes, ḥaca lweqt n lmakla ad iruḥ ad d-yaseḍ neɣ ad d-iqelleb akkagi, ad yečč. Donc, lemmer yessegmay yiḍes, tili yegma zik umcic. Voilà. Ur yemma ara amcic, daymen yeqqim d amcic. Ih, qqaren lemtel akken i ḥemmleɣ ad t-id-awiɣ, smektan-iyi-t-id akkin. Yeṭṭuk uzgar i weɣyul, ayen i yerna. Taqsiṭ akkin, c'est une histoire, hein, c'est une histoire, toute une histoire. Teẓram, azger ad t-yeqqes unnat, neɣ ad yesli ṭikkuk, ad yesli ṭikkuk, ṭuk, ṭikkuk d yiwen ufrux, imi ara s-isel uzger, il se sent pas bien. Axaṭer yettawi-d yid-s izan, tteqqsen, amek i s-qqaren, tteqqsen azger. Alors, walan yeṭṭuk uzger i weɣyul, ayen i yerna. Acuɣef ara yeṭṭuk weɣyul? Bon, azger yettaweḍ-it-id ṭikkuk-nni, wakini lmeɛna-s ttawin-t-id ɣef bnadem, ticki yiwen ma iɣaḍ-it lḥal ɣef kac ḥaǧa akkagi. Maɛlic, ça peut se comprendre. Imi wayeḍ qui n'est pas concerné, qui est loin de tout ça, yebɛed akk ɣef temsal, ayen ara yerren iman-is netta, ayen ula d netta, ilaq ad yeṭṭuk ula d netta. Donc, i weɣyul ayen i yerna. Tagi ttawin-t-id deg zik, ha? Ad nernu wayeḍ. Lɛali diɣen lemtel-agi ad wen-t-id-rnuɣ. Nnan-ak axir win yeṭṭsen deg uɣilif wala win d-yekkren s nndama. C'est-à-dire, axir yiwen ad yeṭṭes, yezɛef, yeṣber ɣef wayen i s-yeḍran, ula ad d-yekker s nndama, ad yendem ayen i yexdem. Nndama tuɛer, nndama i yuɛren. Tzemreḍ ad tṣebreḍ, ad tṣebreḍ i uɣilif, un problème, ad k-ixdem yiwen, ad k-xedmen sin, ad k-xedmen 10, ad k-xedmen la société, ad k-yeḍru. Mais nndama yuɛer, Ddama ur tettafeḍ ara abrid amek ara tt-tregliḍ. Ṣṣber i uɣilif ad iɛeddi ad tettuḍ. Mi ndama tezzi. Voilà, ad d-rnuɣ balak aneggaru kan. Voilà, d lɛali-t wakini. Yenna-yak ur yeqriḥ usennan yiwen. Ulac ur yeqriḥ usennan. Ala aḍar yeddan ḥafi. Ça veut dire, ttḥadarut iḍarren-nwen, ttḥadarut iman-nwen. Ulac asennan ara k-iqerḥen ma yella ur tleḥḥuḍ ara ḥafi, c'est-à-dire tserrḥeḍ iman-ik ad tessawḍeḍ imdanen, ad tawiḍ iɣeblan, c'est normal ad k-id-yeḍru wakini. Tanemmirt-ik, Ṭamud, lɣerba tuɛar, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Ṭamud, Muḥemmed ikcem-d yid-neɣ. Tanemmirt-ik, ad k-id-rnuɣ wayeḍ, a Ṭamud. Lmetl-agi d lɛali-t daɣen, d lɛali-t, yir tagmat, yir tagmat am kalitus. Ɣer lebɛid i terra tili. Voilà, yir tagmat, ticki ad yili tagmat-inek ur d-terra tili ar ɣur-k, ar win i tt-yuḥwaǧen, ad twaliḍ tagmat-nni tettmil ɣer wiyiḍ. Dinna yir tagmat, yenna-yak yir tagmat am kalitus, ɣer lebɛid ay terra tili. Voilà. Anef-ak-tt-nwen akken kan, akken ur ttṭewwileɣ ara ɣur-wen, lemtul-agi d lɛali-ten, ad nečč kra i la prochaine fois. Ad t-id-ɣreɣ akka yid-wen. Ẓriɣ wi t-id-yewwin akkagi, isefra n yemma. Isefra n yemma. Ayen iketben ur ifut, ayen ur nektib ɣas nfut. Ayen iketben ur ittfut ara, ayen ur nektib ɣas nfut, tettut. Ayen ur k-iktiben ara, wamara ad terẓeḍ aqerruy-ik. Voilà, donc, win yeṭṭfen di Ṛebbi, anef-ak s wakini, win yeṭṭfen di Ṛebbi, leɛmer yeɣli. Voilà. Win yeṭṭfen deg Ṛebbi, leɛmer yeɣli. D wakini s ara fakeɣ proverbe-akini. Deg wass-agi, mazal ad d-nettawi les proverbes de temps en temps. Chaque fois qqareɣ-as ad améliorer l'émission akini. Chaque fois, subḥanu, Muḥemmed Ṭamud, bien sûr, win yeṭṭfen deg Ṛebbi, leɛmer yeɣli. Ttmektayeɣ-d yiwen ccix, yiwen ccix ibedd ɣef teẓrut, yiwet taddart, ttpusin-t ad t-stixren, ad iruḥ mebla ssebba. Iḥuss taluft, tesdud ar uqerruy-is, yeǧǧa-ten imi d-ruḥen widak-nni akked ixṣimen-nni i yebɣan ad t-stixren, ccix n lǧameɛ. Donc, ixẓer-iten akkagi, yewwi-d taẓrut, yewwi-d taẓrut, yuli ɣef teẓrut-nni, d taẓrut akka d tabelbaḍt ciṭuḥ, yuli fell-as, ixẓer-iten akkit akkagi. Yenna-yas: "Teẓram?" Yenna-yas: "Nekkini, imi ṭṭfeɣ deg Ṛebbi, ɣriɣ awal n Ṛebbi, ma qqimeɣ ɣef teẓrut akini, ad yi-d-yaweḍ lḥeqq-iw, ad yi-d-yaweḍ uɣrum-iw. Ma tenwam ihi, meḥsub ma ruḥeɣ syakini, ad qqimeɣ i laẓ." Iban, yeddipuzi la démission-ines, yenna-yas: "Nekk lḥaṣun aql-i ad ruḥeɣ." Yettaxer kan syin, wwin-t yiwet taddart, fkan-as axxam, Allah, Allah, ttxelliṣen-t, Allah, Allah, bedden ɣur-s, Allah, Allah. Voilà. Win yeṭṭfen deg Ṛebbi, leɛmer yeɣli. S taki s ara fakeɣ, ad fakeɣ diɣen s ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu, ad tent-id-walim. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ar ɣef 9-yakini, ma yebɣa Rebbi, ma ur ɛyiɣ ara, ad nexdem un direct nniḍen. Voilà. Tanemmirt-nwen, voilà, ar tufat.